Semua guys, selamat datang di YouTube channel Cici. Cerita bersama Cici. Sebelum nonton jangan lupa like, komen, dan kakak ya. Let's go. Ya ini kita lagi bisa di awal. Lanjut kita ini dong. Kamu bisa di awal itu gambar bisa di awalnya tuh. Lanjut kita dalam. Let's go. Ya ini kita mau ambil kawannya guys. Lanjut beli. Itu lah guys. Apa itu stikernya? Coba lihat. Wow, itu stiker untuk apa? Kuku. Iya sama aja tapi belum sama. Kok dua? Yang beda dong, satu lagi. Saya tahu nggak lagunya? Coba lagu. Ini enggak? Kedua. Dua juga. Ini kena belum? Mau itu. Biar. Oh, udah beli chicken ya kita. Sekarang kita mau lihat ada keranjangnya. Ini juga. Nah, lagi dah. Terus. Berapa sih? Berapa harganya? Berapa tuh? Hei, apa itu? Dapat dari mana? Ini kita udah mau cerita pulang guys nih. Ini disitu udah beli balon juga loh. Ini kita udah mau cerita, udah mau pulang guys. Kita buka apa di rumah? Buka chicken. Oke, ayo pulang. Ayo, Yaya pulang. Unboxing tiga. Ini kita unboxing ya yang itu berbulu chicken di misteri awal itu. Lanjut kita unboxing nih. Cuma unboxing ini dulu, ini untuk besok ya. Besok ada lagi. Kita mau. Wow, ini guys, coba kita buka. Ada chickennya guys, ini digunting. Ini untuk besok ya. Ini bagus kan guys? Guys, ini kita bawa main chicken ini dulu guys. Kita main chickennya dulu nih. Orang-orang
ulang tahunnya Cici. Overthinker juga loh. Guys, tahu overthinker? Untuk besok gitu. Terus kan dia pakai bajunya. Dia mau pakai ini, cantik kan guys. Ini kita mau pakai kalungnya dulu. Terus kalungnya. Kalung. Oke, ini kita mau pakai ini dulu guys. Cantik. Ini ya. Cantik kan dia. Kita mau bikin cantik-cantik. Kami udah selesai yang ini. Ya, sini kita ambil. Coba lihat. Cantik kan kembang. Ini kalau mainnya ini nanti karena ini harus digunting guys nih. Bagus kan rumah-rumahnya juga ada orangnya ya. Di orangnya tuh mau lihat. Mana orangnya? Jangan salah, apa lihat tuh orangnya. Ini orangnya. Wow, jadi kita harus gunting dulu ya? Iya, harus gunting. Oh, mau coba satu nggak? Mau. Oke, kita coba gunting dulu ya. Yang ini cantik. Oke, kita ambil gunting dulu. Yang ini dua. Jadi ditempel ke. Oh, jadi gitu cara mainnya. Iya, tenang. Tempel. Nah, itu dia. Coba pakai baju kembang. Oh, jadi dia punya teman. Enggak, ini mamanya. Oh, itu mamanya. Coba lihat. Oh, itu anaknya. Ini mamanya. Nama mamanya siapa? Cia. Cia. Nama anaknya. Oma. Oh, loh kok jadi nenek-nenek anaknya, Oma. Ika. Ika. Cia dan Ika. Iya. Oh, oke. Ini Cia dan Ika. Mana? Dia tak ada papanya. Oh, sedihnya. Nggak ada. Nggak ada papanya. Dia nggak ada naik pesawat. Terus? Dia mau bongkar-bongkar baju Tiara Kak Indah. Kata mamanya, wih, jangan Kak situ. Tatu aja ya Kak situ. Ini atau di sini lagi. Oh, gitu. Ini es krimnya. Lalu mereka makan es krim bersama. Iya. Dan ceritanya tamat. Kita mau. Guys, guys, ini yang ketiganya nih guys. Ini Apa kita tuh? mau Coba lihat pakai. stikernya. Nanti Wow. kan pelangi Jadi guys. mau ditempel di mana? Di akhir kayak gitu. Oh, hasil karya Sisi. Oh, dihias ya. Ini semuanya Sisi yang bikin. Iya. Wow. Kan. Keren. Ini dia bobok. Siapa yang bobo? Ini ada lagi awan. Oh, ada awannya bobo. Oke. Silakan ditempel. Iya. Mana dia? Buah. Akhirnya jika kuku nih kita mau ambil sini. Wow, bagus ya. Ada lagi nih. Mana ya? Mana? Jangan ketawain. Nih. Apalagi ya? Sekian dulu unboxingnya untuk besok lagi. Jangan lupa like, komen, dan kakak ya. Bye-bye.